Юрий Артемьев литература тӗпчевҫи 80 ҫул тултарчӗ. Филологи ӑслӑхӗн докторне Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреатне, Канаш районӗн хисеплӗ ҫыннине ҫавра ҫулпа саламлама наци библиотекине ӗҫтешӗсемпе вӗренекенӗсем, ентешӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Юрий Артемьев тӗреклӗ йӑхран тухни, хаваллӑ ялта ҫитӗнни ӑна пӗрре курсанах сисӗнет. Унпа калаҫасси хӑй уяв. Филологи докторӗ ҫуралса ӳснӗ Канаш районӗнчи Сиккасси ӗмӗртен хисепре пулнӑ. Унта пирвайхи хор йӗркеленнӗренпе 90 ҫул иртнӗ. Ҫавӑнпа Сиккассинче пурте артистран кая мар юрлаҫҫӗ теҫҫӗ. Сумлӑ ентешне чыслама та ҫитнӗ ялти «Салам» ятлӑ ансамбль. Юрий Михайлович хӑй те французла, итальянла, испанла юрӑсем шӑрантарма юратать. Кунсӑр пуҫне тӗнче поэзийӗн чи хӳхӗм тӗслӗхӗсене сехечӗ-сехечӗпе пӑхмасӑр калама пултарать. Француз калавҫисен хайлавӗсене тӳрремӗн чӑвашла куҫарать. Вӗсенчен пӗри Экзюперин Пӗчӗк ҫеҫ принцӗ темиҫе ҫул каялла кӗнеке халӗн те вулакан патне ҫитрӗ. Унӑн ытармалла мар сӗтеклӗ те сӑнарлӑ чӗлхи тӗлӗнмелле пулин те литература тӗпчевӗсемпе ӑслӑлӑх ӗҫӗсенче те вырнаҫуллӑ та тӗллектерес хевтеллӗ. Ахальтен мар 40 ҫула яхӑн аслӑ шкулта вырӑс тата ют ҫӗршывсен литературине вӗрентнӗ, кафедра ертсе пынӑ профессора студентсем яланах кӑмӑлласа итленӗ. Студентсен аудиторийӗнче хӑв тӗпченӗ чӗп-чӗрӗ паянхи куншӑн ҫивӗч ыйтусене разведчик пек эс чӑн малтан вӗсене пӗлтерме пултаран, пурнӑҫран маларах пырса. А вӑл чи интересли ҫавӑ. Сарӑхса кайнӑ хут тӑрӑх вулани мар лекцисене. Юрий Михайловичӑн хальччен 15 кӗнеке тухнӑ, 250 ытла ӑслӑлӑх статйи пичетленнӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑваш литературине тӗпчесе вӑл илемлӗ сӑмахлӑх аталанӑвӗ самана витӗмӗнчен килнине палӑртать. Артемьев вырӑс шкулӗсенчи вуннӑ-вунпӗрмӗш классенче вӗренмелли чӑваш литератури учебникӗн авторӗ те. Пирӗн ҫыравҫӑсен хайлавӗсене тӗнче контекстсенче хак паракан теҫҫӗ ун пирки ӗҫтешӗсем. Юлашки вӑхӑтра ӑсчах Константин Иванов «Пурнӑҫ, шӑпа, вилӗмсӗрлӗх» монографипе савӑнтарчӗ. Республикӑн патшалӑх премине тивӗҫнӗ тӗпчевре вӑл классикӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне ҫӗнӗ курӑмпа тишкерсе унӑн хаклӑхне кӗтмен енчен уҫнӑ. Константин Ивановӑн сӑнарне синтезлӑ куҫпа пӑхса хаклать. Пӗр вӑхӑтрах Константин Иванов вӑл поэт та, ҫав вӑхӑтрах вӑл художник те, ҫав вӑхӑтрах вӑл юрӑ сӑвӑ, юрӑҫӑ, юрӑ-кӗвӗ ӑсти те. Вӗсем пӗрлӗхре тӑраҫҫӗ, ҫав пӗр пӗтӗм мне вӑл туллин уҫса парать. Чи малтан, паллах, ӑна художник пек кӑтартать. Художник пултарулӑхӗнчен унӑн поэзине куҫса мӗн тун пек питӗ тӗрӗс кӑтартать, туллин кӑтартать, уҫса парать. Наци библиотекин ӗҫченӗсем Юрий Артемьева пур енлӗн пулӑшса пыракан, тӗплӗн ӗҫлеме хӑпартлантаракан теҫҫӗ. Вӗсем литература тӗпчевҫи 80 ҫул тултарнӑ тӗле унӑн пултарулӑхӗн библиографи кӑтартмӑшне хатӗрленӗ. Унта 1970 ҫултан пуҫласа ҫырнӑ тӗпчевҫӗн пӗтӗм хайлавӗсем кӗчӗҫ. Ҫав шутрах литература ӗҫӗсем те пур, унӑн куҫарӑвӗсем те пур. Ун ҫинчен ҫырнӑ литература пайӗ те чӑнах та пысӑк. Ҫак указателе эпир ытларах чухне библиотека ӗҫченӗсем валли, студентсем валли, литература ӗҫченӗсем валли туса хатӗрлетпӗр. Ҫитес уйӑхра Чӑваш кӗнеке издательствинче Юрий Артемьевӑн ҫӗнӗ кӗнеки тухмалла. Унта эпир унӑн ачалӑхӗ ҫинчен вуласа пӗлме пултарӑпӑр. Ҫын хӑйӗн ӗҫӗпе киленсе пурӑнать текен ӑсчахӑн нихҫан сӗвӗрӗлми киленӗҫӗ пур иккен. Вӑл ӑна яланах малалла пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарать. Аудиторинче студентсемпе ӗҫлесси халь ман ӗнтӗ вӑл ҫукпа пӗрех темелле. Ун вырӑнне сӗтел хушшинче ларса ӗҫлесе мӗнле киленӗҫ кӳрет мана халь. Ҫырап, ҫырап, вулап. Вуласси вӑл чи пысӑк, мӗнле каламалла, пӗлтерӗшлӗ маншӑн. Эп ӗмӗр тӑршшӗпе вулап. Вуласа тӑранмалла пек ӗнтӗ, анчах та Ҫӗнӗ кӗнекесем тухаҫҫӗ, пурнӑҫран юлас мар тесессӗн вулас пать, вулас пать, вулас пать. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӗренмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Игорь Ульянов.